السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дуьйцуш дарс ду-кх вай тахана. حادثة شق صدره الشريف صلى الله عليه وسلم. Хьадисат хилла долу хьал, Делан Элчанна накха дӀа а биллина, цу чуьра дог хьаэцна, и дог цӀандаран хьокъехь лаьцна, цунах лаьцна долу дийцар дуьйцур ду-кх вай. وقعت حادثة شق صدر رسول صلى الله عليه وسلم, хилла ду-кх хьуна иза боху, وهو في بادية بني سعد. Хьалима бохуш йолу зуда йолччехьа, цуьнан нана хуьлуш ю-кх иза вакхор агӀора. Иза тайпа долччехь хилла ву Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бадият олуш ду-кх, тӀаккха гӀамаршкахь и волчу хенахьа, бедуинаш болчу. وقد وقع ذلك مصرحا به في رواية الإمام أحمد في مسند. Имам Ахьмад шен Муснад чохь далийна ду-кх хьуна иза. Иштта имам Хьаким Мустадрак чохь далийна ду-кх хьуна иза. Ӏутба бин Ӏабдул Суламичо аьлла: أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьана стага Делан Элчанга хаьттина хилла-кх. فقال: كيف كان أول شأنك يا رسول الله؟ Уггаре хьалха муха дара хьал аьлла хаьттина хилла цунна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун боху хӀинца? كانت حاضنتي, боху цо, من بني سعد بن بكر. ТӀаккха Бани СаӀд бохуш йолчу тайпанах яра иза боху, ша вакхош йолуш йолу зуда Хьалима иза. Бин Бакр йолуш йолчу тайпанах. Бани СаӀд бин Бакр. فانطلقت أنا وابن لها في بهم. Шайий, шецаний цуьнан кӀант вуй, цуьнан Хьалимас вина волу кӀант, хьуьлла ӀагӀаршцаний, тӀаккха гезарий, кегий цаьрца, ӀагӀаршцаний ловш ду хьуна, цаьрца вара ша боху. ТӀаккха في بهم لنا, тхан жанцаний вара ша боху, ду-кх цо иза. ولم نأخذ معنا زادا, тхоьцаний кхин кхача а бацара-кх хьуна боху. فقلت يا أخي, ша элира боху шен вешига, вакхор агӀо волуш волу вешига: اذهب فأتنا بزاد من عند أمنا, вайн нана йолччигара кхача бахьа вайна, элира боху цо Делан Элчано. فانطلق أخي, шен ваша вахара-кх хьуна боху. ТӀаккха ша собар деш вара-кх боху иза, тӀаккха ӀагӀари болччехь ду. Шена тӀедирзира-кх хьуна боху тӀаккха, فأقبل طيران أبيضان, шена тӀе доккха ши хьоза дирзира-кх хьуна боху. Доккха ши хьоза аьлчахь, кхуза хьадалуш ду, كأنهما نسران, шиъ дуй хьуна эрзо долуш санна. То есть орёл йолуш санна, шиъ орёл йолуш санна. ТӀаккха, فقال أحدهما لصاحبه, цхьаммо вукху эца эрзоно кхечуьнга аьлла хилла-кх: أهو هو аьлла, и вуй и кӀант аьлла хилла-кх. أهو هو аьлла. قال نعم, иза ву-кх хьуна аьлла хилла. ТӀаккха, فأقبلا يبتدران, сихделла шиъ и тӀедирзира шена боху, فأخذاني فبطحاني إلى قفا. Сиха ша дуй хьуна хьа а лаьцна охьавиллира хьуна цу шимма боху. Пхьаьрса тӀера, кога тӀера хьа а лаьцна охьа муха вуьллур вара? Лаахь, ца лаахь, тӀаккха. فشقا بطني, гай дӀадестира хьуна. Первая операция ю-кх, эр ду-кх вай, бусалба динехь хилла йолу первая операция ю шуна. Хирургическая операция ду. ثم استخرجا قلبي, цул тӀаьхьа шен дог арадаьккхира-кх цара боху. فشقاه, дӀадиллира цара боху дог шен. فأخرجا منه علقتين, тӀаккха оцу чуьра дуй хьуна Ӏаьржа ши хӀума араяьккхира хьуна боху. سوداوين, Ӏаьржа йолуш шиъ араяьккхира боху даг чуьра. فقال أحدهما لصاحبه, тӀаккха оцу шина малико цхьаммо кхечуьнга элира-кх хьуна боху: ائتنا بماء ثلج. ХӀинца операция ечу хенахь шийла хила ела ду-кх. ТӀаккха ماء ثلج, хи дахьа дуй хьуна, лайх долуш долу хи дахьа, элира боху. ТӀаккха цу шиммо тӀаккха шен кийра биллира хьуна боху, цӀанйира хьуна. ثم قال ائتني بماء برد, цул тӀаьхьа шанах долуш долу хи дахьа, элира боху. Кху риваятехь деана ду шуна иза. ТӀаккха ثم قال ائتني بالسكين, цул тӀаьхьа дахьа шена, элира боху, урс. ТӀаккха فذراها, цул тӀаьхьа ذراها бохург ду نثرها, даржийра хьуна. في قلبي, тӀаккха То есть шен дог цӀана а дина, и дог чудиллина ду, боху цо. ثم قال, цул тӀаьхьа элира боху, أحدهما لصاحبه: خصه فخاصه. خصه бохург ду, тӀаккха кху кхузахь боху, خاطه бохург ду, чудилла иза элира боху. Дог чудилла элира боху, цхьаммо кхечуьнга. وختم عليه بخاتم النبوة. Цул тӀаьхьа, дог чудиллинчул тӀаьхьа, мугӀар таӀийра хьуна боху цу шиммо, خاتم النبوة аьлла. Хьалха а накха дӀатегна хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог дӀадестина аьлла меттига. Иштта тӀехьа а гӀура тӀетаӀийна мугӀар хилла. Иштта, بارك الله فيكم. ثم انطلقا وتركاني ففرقت. ТӀаккха и шиъ ша вита-витина дӀадахара хьуна боху. Ша кхеравелира боху, ففرقت аьлчахь, ша кхеравелира боху. فرقا شديدا, дукха чӀогӀа кхеравелира хьуна. ثم انطلقت إلى أمي. Цул тӀаьхьа Хьалима бохуш йолу шен родной нана яц иза, воккхуш йолу нана йолчуьнга вахара ша боху. أمي فأخبرتها بالذي لقيت. Шен хилларг дийцира хьуна ша боху. ТӀаккха шех къинхетам бира хьуна цо боху, оцу шен нана Хьалимас ду. أن يكون ألبس بي, шена цхьа хӀума хилла моьттуш яра иза боху. ألبس бохург, масалан, джинний лазар хуьлийла иза, или помешательство олийла цунах. قالت: أعيذك بالله. АллахӀца ас хьо ларво хьуна, элира боху. Обычно хьекъал долуш болу наноша дан дезаш долу хӀума ду иза, АллахӀца ларва везаш ву шайн доьзалхо. قل أعوذ برب الفلق шена хаахь доьшур ду, قل أعوذ برب الناس доьшур ду, шайн доьзал кхеравелчахьа. ТӀаккха, بارك الله فيكم, я дас доьшийла иза, я нанас доьшийла иза, цхьаболчара бозбуунчалла леладан буьйлало, хьашт доцуш долу хӀуманаш леладан буьйлало, коча дуй хьуна, тамаимаш ухкуша, жайнеш ухкуша, тӀаккха Дала леладе хӀун боху, Фалакъи, Наси деша аьлла вайга, истиӀазат далуша, айя, АллахӀца ларде хьайн доьзал. ТӀаккха оцу тамаимаш чохьа, оцу жайнаш чохьа обычно дукха болчара, шарлатанаш дукха бажар бахьана долуша ца дахара, безопасно хир ду, чисто Къуръан далахь даже. Чисто Къуръан магийначара иза цхьаболчара карахӀатца, вукхара хьарам ду аьлла. ТӀаккха فرحلت بعيرا لها. Цул тӀаьхьа хӀун дина, цо кхераелла, ша хьаэцна яхара кхунна боху, وحملني على رحل, шеца дӀаяхара иза боху. وركبت خلفي, тӀаккха шен нанна тӀехьа хиъна жима хилла иза, حتى بلغنا إلى أمي, шен родной наний, цуьнан тӀе кхаччалц дӀадахара шаьш боху. فقالت, элира цо боху: أو أديت أمانتي وذمتي, сайна тӀехь долуш долу аманат хьан кӀант дӀавеллий ас, сайн яӀан паргӀатъяьккхиний ас аьлла, хаьттина кхинца Хьалимас Аминатига ду, цуьнан нанига. ТӀаккха وحدثتها بالذي لقيت. Шена хилларг дийцира хьуна боху цо тӀаккха Хьалимас, тӀаккха Делан Элчан нанига Аминатига. صلى الله عليه وسلم، فلم يرعها ذلك. ТӀаккха يرعها ذلك. Кхера ца елира хьуна и боху цуьнах. Цо элира цул тӀаьхьа, шена хӀун гина хаьий аьлла, حين حملت به, и цуьнах доьзалхочух йолчу хенахь шен, Мухьаммадах доьзалхочух йолчу хенахь ша, шена чуьра нур араделира хьуна боху, шен кийра чуьра нур делира хьуна боху. ТӀаккха أضاءت منه قصور الشام, Шам-мохк дон сел баьккхира хьуна цу нуро аьлла. Иштта имам Ахьмад шен Муснад чохь далийна риваят ду, и имам Хьаким шен иштта Мустадрак чохь далийна ду, иза имам Захабичо шен Сират чохь далийна ду. وصحح إسناده, иштта цӀена ю аьлла цуьнан иснад имам Захабичо, иштта Ибн Исхьакъ Сират чохь далийна ду иза. ТӀаккха Халид бин МаӀданас بسند حسن, дика санад ю аьлла, цуьнан цепочка ю аьлла. Хьафиз ибн Касирс далийна ду Бидая ва Нихая чохь. وهذا إسناده جيد قوي, дика иснад ю цуьнан аьлла, чӀогӀа ду. ТӀаккха дика ду хӀинца. Юха кхин риваят ю, делахь и риваят заьӀап ю. Иштта бехк бан биллаш, имам Муслимс далийна ду хӀара, заьӀап яцара. عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاه جبريل وهو يلعب مع الغلمان. Делан Элча волчуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жибрил деана хилла, иза берашца ловзуш волчу хенахь. ТӀаккха цо иза хьаэцна хилла, хьаэцна, то есть Жибрило хьалаэцна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан накха дӀа а биллина, дог чуьра хьаэцна, цу даг чуьра فاستخرج القلب, дог арадаьккхира боху, и дог арадаьккхича цу чуьра علقة, и Ӏаьржа хӀума араяьккхира хьуна цо боху даг чуьра. فقال: هذا حظ الشيطان منك. ХӀара шайтӀанийн дакъа ду-кх хьуна чохь долуш долу, элира цо боху Джабраил-маликца. ثم غسل في طست من ذهب بماء زمزم. Цул тӀаьхьа цо шен дог дилира боху Джабраил-маликца теса чохь, тӀаста, Ӏарбо дош ду иза тас бохург. Деших долуш долу тас чохь дилира цо боху, بماء زمزم. Замзам хица дог дилира цо. ثم لأمه ثم أعاده في مكانه. Цул тӀаьхьа дуй хьуна цо хӀун дина аьлча, ضمه бохург ду, جمعه وضمه. ВовшахӀ а тоьхна чу дилира хьуна цо боху ша долччуьнга и дог дуй хьуна في مكانه. وجاء الغلمان, цул тӀаьхьа бераш даьхкира хьуна боху, يسعون إلى أمه. Нана йолччуьнга, шайн Хьалима йолччуьнга девдда дахара уьш боху, يعني ذئره, ذئره бохург ду аьлча, вакхош йолу нана бохург ду иза. Ӏарб маттахь ذئره аьлча. Имам Нававис далдо иза. ТӀаккха مرضعة غير ولدها аьлла. فقالوا إن محمدا قد قتل, оцу бераша аьлла хилла, Мухьаммад вийна аьлла цара, Джабраил-маликца и дитчун царна. فاستقبلوه وهو منتقع اللون. Бос хийцабелла вара кхунна и боху цу меттиг дуй хьуна. قال أنس, боху хӀинца и хьадис далийна волу Анас ву-кх, Анас бин Малика. وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدري. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нахана тӀехь гуш бара кхунна шена дӀатегна меттиг яц, и дог чуьра хьаэцна, жима волчу хенахь. Хьафиз фил Фатхь чохь хӀун аьлла, Фатхьул Бари бохуш долу жайна ду-кх Хьафиз ибн Хьаджар Аскъаланичун. Хьикмат хӀун ду, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накха дӀабаьллара, иза цӀанбара, и дог цӀандара цуьнан, иза жима волчу хенахь, نزع العلقة السوداء, Ӏаьржа хӀума чуьра дӀаяккхара, тӀаккха шайтӀанийн дакъах йолуш йолу, тӀаккха хӀора адаман чохь ю-кх и Ӏаьржа хӀума даг чохь, шайтӀанийн дакъах йолуш йолу, шайтӀа чоьхьа дала йиш йолуш. ثم إخراجه بعد тӀаккха خلقها كرامة ربانية. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и цӀанвар оцу кепара цуьнан дог цӀандар хӀун ду аьлча, АллахӀа делла карамат ду кхунна, корматалла олу-кх вай цунах, дар дуй хьуна, божественный дар ма олу гӀазкхийн маттахь аьлча. فهو أدل على مزيد من الرفعة والكرامة. Иза дукха чӀогӀа тӀаьхьажуш ма ду хьуна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лекхара даржа хиларна, кормате хилар иза. وبنزعها منه, цуьнгара и дӀаяккхар, и боьха, и Ӏаьржа хӀума дӀаяккхар даг чуьра, тӀаккха نشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأحوال من عصمة من الشيطان. ШайтӀанах цӀена волуш кхиъна ву аьлла, кхин а дуй хьуна карамат ду-кх шуна и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Китабул Иман чохь далийна дара, Анас аьлларг вай аьлларг, иза Сахьихь Муслим чохь ду шуна иза. Сахьихь Муслим чохь дара вай Анас далийнарг. ХӀинца Хьафиза Фатхьан чохь далийнарг иза, Фатхьул Бари чохь ду шуна иза къамел. ТӀаккха масса шо хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дог цӀандечу хенахь? Ибн Исхьакхо боху, хьахийна ду, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан дог дӀадоьллачу хенахь, цуьнан накха дӀабоьллачу хенахь, ши шо даьлла, ши шо дара хьуна цуьнан хьахийна ду. ولفظه, иштта цуьнан аьлла ду хьуна, قالت, Хьалимас аьлла дара боху, فلم يبلغ سنتين. Ши шо кхаьчна вацара аьлла, حتى كان غلاما جفرا аьлла. ТӀаккха ши шо кхачаза волуш вара иза аьлла. أي إذا قوي على الأكل. То есть, ши шо кхача, ши шо долуш, ша-ша яа-м яа луш уже бер хилчахьа, цунах олу и боху. ТӀаккха ва Ибн СаӀду боху фи ТӀабакъат чохь: أن عمره عندما شق صدره, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накха дӀабиллинчу хенахь цуьнан диъ шо дара хьуна боху. ولفظه, цуьнан дош ду хьуна боху, Хьалимаца аьлла долу иштта а ду хьуна: ولما بلغ أربع سنين, диъ шо кхаьчна волчу хенахь, كان يغدو مع أخيه وأخته في البهم. ТӀаккха ӀагӀаре болччуьнга ловза боьлхура хьуна уьш боху, бераш долччуьнга ловза боьлхура боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен вашица, шен йишица. قال, Заркъаничо боху, Шархь ал-Мавахиб бохуш долу жайни чохь, тоьлларг, нийса дерг, чӀогӀа дерг хӀун ду, والراجح олу цунах, أن شق صدره كان في الرابعة, деалгӀачу шарахь дара кхунна боху иза, диъ шо кхаьччул тӀаьхьа олий хьахдо цхьаболчара. كما جزم حافظ العراقي, чо чӀагӀо ма яра дуй оцу хьокъехь лаьцна, في نظم السيرة, сирати, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дуьйцу назми Ӏиракъичун, Хьафиз Ӏиракъи бохуш. وتلميذه حافظ ابن حجر, цуьнан ученик ву хьуна Хьафиз ибн Хьаджар Ӏаскъалани. Цо шен сират чохь: وهي صغيرة مفيدة, тӀаккха. Иза жима йолуш яздина сират ю шуна пайде йолуш. ТӀаккха хаа дезаш ду-кх мутаӀеллимашна сират жайнаш. تكرار شق الصدر, юха-юха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тоьлларг хӀун ду, диъ шо кхаьччул тӀаьхьа Делан Элчан накха дӀабаьллина хилар. ТӀаккха хӀинца массаза накха дӀабиллина хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وقد تكرر شق صدره الشريف غير هذه المرة. ТӀаккха цхьа оза доцуш жима волуш хенахь, 4 шо кхаьчча элира кхо тоьлларг ду аьлла. Цхьаболчеран 2 шо, вукхара цхьа жима кӀезиг, вукхара дукха аьлла. Делахь 4 шо кхаьччул тӀаьхьа хилла ду-кх иза. ТӀаккха المرة الثانية, шолгӀа маца хилла хьалхара дерг-м хии вайна хӀинца. ШолгӀа дера хилла وهو ابن 10 سنين, 10 шо кхаьчча волчу хенахь дара иза боху. ТӀаккха имам Ахьмада далийна Муснад чохь шен хьадис ду заьӀап санад царна, заьӀап дуй хьуна, цепочки царна заьӀап йолуш, слабый. Убай бин КаӀбигара, тӀаккха Абу ХӀурайратагара: كان جريئا على أن يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчанах лаьцна хаттар Делан элчанга хоттуш хилла цо, Абу ХӀурайрас, эхь ца хеташ, тӀаккха: عن أشياء لا يسأله عنها غيره. Кхечо ца хоттург хоттура кхунна боху Абу ХӀурайрас, чӀогӀа майра вара-кх и боху Делан элчанга хаьттар, صلى الله عليه وسلم: ما أول ما رأيت من أمر النبوة؟ Уггаре хьалха хӀун дара те хьуна гинарг дуй хьуна Делан элчан, то есть пророчество аьлча? يا رسول الله аьлла хилла, فقال: يا رسول الله, аьлла Абу ХӀурайрас хаьттина-кх, ما أول ما رأيت, уггаре хьалха хӀун дара хьуна гинарг пророчество аьлла. Хаьттина хилла. فاستوى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча кӀегар хиъна, охьахиъна хилла, جالسا, охьахиъна иза. فقال: لقد سألت يا أبا هريرة. ХӀай Абу ХӀурайра, ахь шега хаьттина-кх аьлла, إني لقي صحراء. То есть إني لفي الصحراء, ша дуй хьуна сахьраъ гӀамаршкахь вара кхунна боху, 10 шо кхаьчча волуш. 10 шо кхаьччий, тӀаккха ابن 10 سنين وأشهر, тӀаккха беттанашкахь вара кхунна ша боху. وإذا بكلام فوق رأسي, лекхахь соьга цхьана къамел деш вара-кх шега боху лекхахь. وإذا رجل يقول, хӀара заьӀап ду шуна хӀара, хӀара заьӀап ду шуна, делахь хьадалуш ду вай. ТӀаккха цхьа саг вара баха бохуш: أهو هو, иза вуй иза, иза вуй иза бохуш. То есть ши малик вовшах дистхуьлуш хьалха достоверный риваят йийцира вай шуьга, тӀаккха иштта достоверный яра важа риваят, а хӀара хӀинца слабый ю. Иза вуй иза бохуш. ХӀаъ, и ву иза элира боху. ТӀаккха فاستقبلاني بوجوه, шайн яхьаш царна шайна тӀебизира уьш баха, и нах дуй хьуна, и ши саг. لم أر لخلق قط, хьалхалера халкъа гина дацара кхунна шен иштта халкъ баха. وأرواح لم أجدها من خلق قط. ТӀаккха хьалха иштта гинчарах бацара кхунна шен боху. Царна тӀехь догӀар бар дара кхунна боху шен гина доцуш долу. Шена тӀебирзира-кх и ши боху, шена тӀевеара и ши боху. فأقبلا إلي يمشيان, тӀевогӀуш вара и шиъ. حتى أخذ كل واحد منهما بعضدي. А кхораммо шен пхьарс хьалецара кхунна боху, пхьарс тӀера лаьцна. ТӀаккха: لا أجد لأخذهما مسا. ТӀаккха хаа ца делара хьуна шен боху, церан хьалаца делахь хьалаьцнера хьуна церан боху. فأضجعه, тӀаккха цара ша дуй хьуна охьавилла элира боху, вовшашкахь ду, охьавиллира баха ша, цул тӀаьхьа охьавиллинчул тӀаьхьа, أفلق элира боху صدره, дӀабеста цуьнан накха, дӀабелла цуьнан накха элира боху. فهوى أحدهما إلى صدري, сан накха дӀабелла дуй хьуна, тӀекхевдира хьуна боху. ففلقها فيما أرى بلا دم ولا وجع. ТӀаккха цӀий а доцуш, тӀаккха лазам а боцуш, лаза ца веш, дӀадестира хьуна цо шен боху накха. ЗаьӀап ду шуна, слабый ду шуна хӀара. فقال له: اخرج غلا وحسدا. ТӀаккха элира боху, цуьнан чуьра дуй хьуна гӀилла бохург ду, ненависти, тӀаккха хьагӀ а ду-кх вай, злоба, ненависти, тӀаккха зависти дӀаяккха аьлла Дела, малико вукху маликиг дац. فأخرج شيئا كهيئة العلقة. ТӀаккха горга йолуш цхьа Ӏаьржа хӀума эр ду-кх вай, хьалха Ӏаьржа аьлла дара и хьагӀина, цундела араяьккхина хилла-кх аьлла, заьӀап долу хьадисанга горга йолуш хӀума араяьккхира баха. ثم نبذها فطرحها, дӀакхоьссира иза баха юха цул тӀе. فقال: أدخل الرأفة والرحمة. Цул тӀе элира баха цо, чу дилла цу чу дона, цу даг чу, тӀаккха жалость олу-кх вай цунах, къинхетаммий, къинхетаррий, и шиъ чу диллина хилла-кх Делан Элчанна. فإذا مثل الذي أخرج يشبه الفدة. Тенах тера дара хьуна чу диллинарг, детинах тера дара хьуна баха. ثم هز إبهام رجلي اليمنى. ТӀаккха шен аьтту кога тӀера боккха пӀелг меттах белира хьуна боху. فقال: اغد واسلم. ТӀаккха дӀагӀо баха, кӀелхьарвала аьлла. فرجعت بها أغدو به رقة على الصغير ورحمة الكبير. ТӀаккха дӀагӀо, тӀаккха хила элира боху, къинхетаме жимачуьнца, тӀаккха رقة бохург ду, кӀеда къинхетаме жимачуьнца, воккхачуьнца, ларамца къинхетаме хила аьлла, элира боху. Хьадис заьӀап ду. ХӀокху шолгӀа йолу верси и хьагӀира вай хӀинца шуьга. КхозлагӀа верси хӀун ю аьлча, дог дӀаделлара хьокъехь лаьцна. عند المبعث. ТӀаккха яра ТӀаялисичо дийцина ду шен Муснад чохь, Муснад сборник ю иза, ТӀаялиси бохуш ву, цуьнан ю сборник. ТӀаккха заьӀапе цуьнан санад ду, بسند ضعيف عن عائشة, Ӏаишатагара дийцина ду иза. Юха бух балабан йиш йолуш дац заьӀап хьадисаш, делахь вай далуш ду шуна хаийтархьама. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, هبط جبريل عليه السلام إلى الأرض. Жабраил-малик доьссира боху лаьтта букъа тӀе ду. ТӀаккха цо ша охьавиллира боху, юха а ду, букъа тӀе охьавиллира ша боху. Шен накха дӀабиллира боху. Цул тӀаьхьа цу чуьра дуй хьуна, فأخرج منه ما شاء الله, шен луъург цу чуьра арадаьккхира цо боху. Цул тӀаьхьа дуй хьуна тассан чохь, деши долуш долу тассан чохь, тӀаккха من ذهب, дилира шен боху шен дог дуй хьуна. ТӀаккха, ثم كفأني كما يكفأ الإناء. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, пхьегӀа муха цӀанйо оцу кепара цӀанйира шен боху. ثم خطب في ظهري. Цул тӀаьхьа мугӀар таӀийра боху шен букъа тӀе. حتى وجدت مس الخاتم. Суна ган а гора кхунна боху Делан Элчан зудчо Ӏаишатас, тӀаккха делахь заьӀап ду и, бух балабан йиш йолуш бац. Цунна тӀехьа мугӀар гора хьуна шена боху. ثم قال لي: اقرأ باسم ربك. Цул тӀаьхьа элира боху шега: деша اقرأ باسم ربك аьлла, сурату Ӏалакъ. ولم أقرأ كتابا قط. Цул хьалха ша цкъа китаба деш дац, اقرأ цу хенахь доьссина ма дац иза. Цу хенахь доьссина дац, بارك الله فيكم, жимолуш доьссина дац, я 10 шо кхаьчна доьссина дац, я 4 шо кхаьчна доьссина дац. ЗаьӀап ю риваят. ТӀаккха доьалгӀа риваят, яра цӀена риваят ю, цӀена верси ю хӀара, йоьалгӀиг. ЙоьалгӀа вариант ю дог дестар, дог хьаделлар, и ду вай хӀинца дуьйцуш. عند الإسراء والمعراج. Цо Исраъ вал МиӀраж йича хенахь, цхьаболу Ӏеламнаха цо Исраъ вал МиӀраж йина аьлла, 11-чу шарахь пророчество долчу хенахь цуьнан, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, как шайх Махьмуд Масричо хьахадо бохуш ву со шен жайни чохь сират аьлла, тӀаккха масийтта жайна дешна ас, хӀинца пхи сират жайна дешна ас, тӀаккха хьажале хьалха ду. ТӀаккха хьадис Бухари, Муслим ду, Аби Зарригара дийцина, Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: فرج سقف بيتي وأنا بمكة. Ша Маккахь волчу хенахь шен тхов дӀабелбелира кхунна боху. Тхов, хӀусам тхов дӀабелбелира хилла Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم. فنزل جبريل عليه السلام, Жабраил-малик доьссира кхунна боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо шен накха дӀабиллира кхунна боху Жабраил-маликас. ثم غسل من ماء زمزم. Цул тӀаьхьа маъ Замзама, цуьнца, маъ Замзам бохург ду, хи Замзам бохуш долу хи царна шен накха цӀанбира хьуна цо боху. Теса чохь деши долуш долу тас дара кхунна боху, ممتلئ حكمة وإيمانا. Цу теса чохь хӀун дара аьлча, хьикмат, мудрость хилла-кх, хьикмат хилла-кх, ийман хилла-кх. Цуьнца ду. Цу чохь хӀун ду элира вай? Замзам бохуш долу хи дара цу теса чохь, деши тас дара иза. Цу чохь хӀун хилла? Мудрость хилла, хьикмат, иштта ийман хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа ду хьуна, даьллачул тӀаьхьа и малик ду хьуна, Жабраил-малик шен дог цӀандина. ثم أطبقه, дӀакъевлира хьуна цо боху. ثم أخذ بيدي, шен куьг лаьцна, فعرج بي إلى السماء, шеца стигала дахара хьуна боху. وذكر الحديث الإسراء والمعراج, цул тӀаьхьа хьадис Исраъ МиӀраж дийцина. Хьафиз фил Фатхь чохь дийцина имам Ибн Хьаджар Аскъаланичо. ثم وقع شق الصدر عند إرادة العروج. Цул тӀаьхьа Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, عروج به، صلى الله عليه وسلم، إلى السماء ليتأهب لمناجاته. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, цуьнца Ӏуруж ян луучу хенахь, Ӏуруж бохург ду, Исраъ бохург, переселение бохург ду, Маккера Иерусалиме. Амма Ӏуруж бохург стигала вахар, АллахӀ волчуьнга вахар бохург ду. وترجح لدينا, вайн гергахь тоьлларг хӀун ду боху, Луълуъул Макнун бохуш долу жайни чохь, сирата йиъ том йолуш жайна ду ас хьадиллинарг, тӀаккха фикъху сира а хьаьжна со шуна, Рахьикъу Махтум чохь хьаьжна со, тӀаккха ХӀадал Хьабиб аьлла Абу Бакр Джазаири, тӀаккха кхидолу сират жайнаш вай ма-аллара Махьмуд Мисри дерг, بارك الله فيكم. Кхо кхузахь боху, ражихь дерг, بعد دراسة أسانيد هذه الأحاديث, хӀара хьадисаш дийцинчул тӀаьхьа, أن الذي صح, цӀена дерг хӀун ду аьлча кхузахь, и хилла йолу случай, хьадисат, أن حادثة شق الصدر, Делан Элчан накха дӀабеллара, أنها وقعت له مرتين, шозза бен хилла дац цунна боху, тоьлларг цӀена дерг иза ду шуна боху. Жима волуш, тӀаккха Исраъ вал МиӀражангахь дерг. ТӀаккха وهو صغير, хьалхара дерг хӀун ду? Жима волчу хенахь элира вай, цуьнан нана Хьалимат йолчу хенахь, Бани СаӀд. كما في رواية أنس, Анас риваятехь ма дийцира. ШолгӀа дерг, ليلة الإسراء والمعراج вай ма дийцира, كما في رواية أبي ذر مالك بن صعصعة رضي الله عنه. Хьафиз Фатхьан чохь аьлла кхинца: وجميع ما ورد في شق الصدر, дерриге деанарг дуй, накха дӀабеллар хьокъехь лаьцна, тӀаккха цуьнан даг чуьра ду, дог цӀандара, وغير ذلك, кхидолу белхаш а уьш хӀун ду? خارق للعادة. Чудесаш ю шуна уьш боху, муӀжизаташ ду шуна уьш боху Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم. مما يجب التسليم. Вайна тӀехь хӀун ду боху Хьафиз ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо, таслим бохург ду бусалба дин тӀеэцар. Муха хуьлу бусалба дин тӀеэцар? Ийман диллина, къайлаха дерг къобалдина тӀелацар. АллахӀ стигалахь ву аьлла, Ӏарш лекхахь ву аьлла, къайлаха дерг тӀелаьцна-кх вай бусалба ду аьлла. Иштта яра а дуй хьуна, тӀелаца дезаш ду вай, вайна муха хила, хӀун ду, мила ду ца хаьа иза, делахь а вайна хаа хилларг хьадисашкахь дуй хьуна, Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, сецна долу хьадисашкахь вай цунах тешаш ду, сецна хьадеанарг. И боху Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис къайлаха долчух тешар, тӀелацар. دون تعرض لصرفه, хьовза а ца деш, кхечу маьӀнашка дуй хьуна, عن حقيقته لصلاحية القدرة. ТӀаккха, масалан, АллахӀан ницкъ кхочуш бу-кх, АллахӀан маликийн ницкъ кхочуш бу, АллахӀа муӀжизат а делла Делан Элчанна. فلا يستحيل شيء من ذلك. Хила йиш йоцуш долу хӀума ма дац иза дуй хьуна. Караматаш, муӀжизаташ ма дай иштта дуй хьуна. Караматаш обычно овлияашна луш ду, муӀжизаташ пайхамаршна луш ду. ولعل أحاديث شق الصدر تشير إلى هذه الحصانات التي أضافها الله عز وجل على رسوله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хӀара хьадисаш дуй, Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, накха дӀабеллара, тӀаккха уьш ишар деш ду-кх хьуна боху, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, ларвар хьокъехь лаьцна цу тӀе. АллахӀа ларвина-кх иза вочу хӀуманах, боьхаллах, хьагӀах, вай ма-аллара дуй хьуна. ТӀаккха فجعلته من طفولته بنجوة قصية. ТӀаккха жима волуш дуьйна дахьа цӀеначу хӀуманна тӀехь адамалла долуш эр ду-кх вай, шен человеческий фактор эр ду-кх вай. Дукха наха тахана яйъина иза адамалла, къинхетам, тӀаккха жалость бохуш дерг, милость бохуш дерг, къинхетам, иза байъина дукха болчу наха дуй хьуна. ТӀаккха Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, и ларбеш чуьра Ӏаьржа хӀума Дала дӀаяьккхина хилла. ТӀаккха ومفاتن الحياة الأرضية, хӀара дуьненан питанаш бахьана долуш. خاتم النبوة, хӀинца мугӀар таӀадар хьокъехь лаьцна. МугӀар таӀадар хьокъехь лаьцна, وهو عبارة عن قطعة لحم, иза хӀун ду аьлча, жижиг кусок ю иза боху. ناتئة, хьалтаьӀна эр ду-кх вай, цуьнан букъ тӀера мелла хьалтаьӀна, левая лопатка йолччера лахахьа агӀора, лопатка йолччера лахахьа агӀора, хьалтаьӀна мелла жижиг ду боху. عليها شعر, цу тӀехь месаш хилла-кх, гӀеххьачул месаш, чоьш эр ду-кх вай цунах, عند كتفه الأيسر, аьрру агӀора цуьнан катиф, тӀаккха лопатка йолччуьнга дуй хьуна. حجمها قدر بيضة الحمامة. Мел хир ду аьлчахь цуьнан, тӀаккха кхокхи хо ал дуй хьуна, барамехь дуй хьуна, мугӀар хилла цуьнан. وهذا خاتم الذي يعرف بخاتم النبوة. Цунах олу-кх хьуна боху, пророческая печать олу хьуна цунах боху. Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, мугӀара цуьнан букъ юккъехь хилла долу. Иза билгалонашах билгало ю хьуна боху, пайхамарийн билгалонашах, хьалхалера нехан, ахӀлу китаб болуш болу жуьгтий, жӀаран Ӏибадат деш болчеран, церан тептарш чохь хьахийна долу. كما تدل على ذلك قصة, иштта дийцар муха дара Бухьайрах лаьцна. Бахьира бохуш саг хилла, Бахьиратур рахиб, монах хилла Бахьира бохуш волу. Цуьнан гина хилла иза, тӀаккха Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, вогӀучу хенахь тӀогӀал марха, тӀаккха тӀулга, тӀаккха дитта, охьатаӀаш, сужуд деш цуьнан, приветственный поклон еш. ТӀаккха и мугӀар гина хӀетте-ветте цо аьлла хилла-кх, яра ларвеш ву, хӀокхуьнан боккха болх хир болуш бу аьлла. ТӀаккха وقصة الإسلام, иштта бусалба дин тӀеэцар Салман Фарисичо, иштта и мугӀар ма гиннехь, цо сагӀа дууш воций ма хиънехь Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, цуьнан букъ тӀехь мугӀар ма гиннехь, шайн тептарш чохь дийцинарг ду аьлла, Салман Фарисичо бусалба дин тӀеоьцу, كما سيأتي, вай дуьйцур ду иза тӀедогӀучу хенахь. Иштта خاتم لم يكن موجودا حين ولد, ва ма виннехь хир дац шуна Делан Элчан мугӀар иза. Винчул тӀаьхьа хилла дац и мугӀара, маца хилла ду, и дог чуьра хьа а даьккхина, цӀана дина, цул тӀаьхьа маликаш мугӀар таӀийна, цул тӀаьхьа хилла ду иза и мугӀара. ТӀаккха, وإنما تكون بعد الولادة, винчул тӀаьхьа хилла ду иза боху, على الأصح, нийса дерг, كان بعد حادثة شق الصدر, вай ма аллара, накха дӀа а биллина, цул тӀаьхьа цӀанйинчул тӀаьхьа иза, жима волчу хенахь, оцу накхан чуьра, даг чуьра иза, боьхалла дӀа а яьккхина. وهو صغير, жима волчу хенахь хилла ду иза. Фатхьул Бари чохь далуш ду шуна. Иштта Ӏеламнаха аьлла: «والسر في وضع الخاتم». Хатама, мугӀар таӀадара, цуьнан тайнаш хӀун ю, цу чуьра ду, секреташ хӀун ю, цу чохь долуш долу къайленаш хӀун ю аьлча, «عند كتفه الأيسر», аьрру агӀо хӀунда ду иза мугӀар таӀадара, «أن القلب من تلك الجهة», хӀунда аьлча дог цу аьрру агӀо ду хьуна боху. ТӀаккха, «ولأنه صلى الله عليه وسلم معصوم من وسوسة الشيطان», Делан Элча иштта ларвина ву хьуна боху ду хьуна иза шайтӀан васвасах. Обычно шайтӀа чоьхьа долчу хенахь, аьрру агӀо хӀара меттигаш лаш хуьлу-кх, эцу агӀо чоьхьа долуш а хуьлу шуна шайтӀа, шайн дог ларде хьарам долчух, АллахӀ магийна доцучух. وذلك موضع يدخل منه الشيطان. ХӀа, шайтӀа чӀогӀа долуш долу меттиг ю-кх и боху. Иштта имам Тирмизичо аьлла, Шамаил Мухьаммадийя бохуш долу жайна ду-кх цуьнан, بسند صحيح бохуш далийна ду цо, عن أبي نضرة العوقي аьлла. سألت أبا سعيد الخدري, хаьттира ша боху, Делан Элчан мухӀарах лаьцна, عن خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цо элира боху: فقال: كان في ظهره بضعة ناشرة. ТӀаккха цуьнан букъа тӀехь масийтта чо бара кхунна боху, нашиза, то есть, нашизатун боху иза кхузахь, قطعة لحم, жижиг кусок яра иза боху, مرتفعة عن الجسم. ТӀаккха иштта цу тӀехь месаш а хилла вай хьалха хьахийра шуьга. والحديث, Тирмизичо Шамаил чохь далийна ду иза, Албаничо Силсила Сахьихьа чохь далийна ду шуна иза хьадис. Иштта тӀаккха Бухари, Муслимца далийна ду, عن سائب بن زيد قال: ذهبت, ша вахара боху шен ненайишицани Делан Элча волчуьнга. Саиб бин Язид бахаш ду иза. فقالت, цо баха: يا رسول الله، إن ابن أختي وجع, шен йишин кӀанте лазар ду аьлла. فمسح, цо цуьнан коьрта тӀе куьг хьаькхира, цо цуьнан доӀа дира кхунна боху беркатцани шен йишин кӀантана. Цул тӀаьхьа ламаз эцна Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха, ثم توضأ فشربت من وضوئه. Делан Элчан ламаз эцна долу хинах хи мелира хьуна ша баха. ثم قمت خلف ظهره. Цул тӀаьхьа тӀехьа елира ша баха, хьажа дуй хьуна. فنظرت إلى خاتم النبوة بين كتفيه. Цул тӀаьхьа гира кхунна шен боху Делан Элчан букъа юккъехь, айя, цуьнан лопатка йолччехь мухӀар гира кхунна шен боху. مثل ذر حجلة аьлла. ذر حجلة боху кхузахь кхо, واحد الحجال وهي بيت كالقبة. ТӀаккха цӀено муха хир дара, масалан, хьуьлла къубба йолуш тӀехула, иштта цуьнах терра мелла сурт гира кхунна шен боху. لها أزرار كبار وعرى، هذا هو الصواب المشهور الذي قاله الجمهور. Дукхахболчара аьлларг ду иза боху, мелла цхьа къубба йолуш тӀехула цӀенох тера дара иза баха. Иштта мухӀар хилла Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, букъа тӀехь. Муслимца далийна долу сахьихь чохь хьадис ду Джабир бин Самуратагара, قال, цо баха, шена гира аьлла خاتما, мухӀар, Делан Элчан букъа тӀехь, صلى الله عليه وسلم, كأنه بيضة حمام, тӀаккха кхокхи хоах тера долуш. Кхокхи хоах тера долуш. Иштта имам Муслимс кхечу риваятехь далийна ду хьуна, Ӏабдулла бин Сарджасгара, رضي الله عنه: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, шена гира боху цо пайхамар, صلى الله عليه وسلم, وأكلت معه خبزا, Делан Элчанца бепиг диира ша, ма ирс долуш нах хилла асхьабаш. ولحما, жижиг диъна хилла ша Делан Элчан. أو قال ثريدا. ТӀаккха похлёбка олу цунах дуьйна, ثريدا, жижиги, тӀаккха бепиги, тӀе чорпа а тухий, деш даар ду иза Ӏарбоша хьалха цхьана хенахь. قال: ثم درت خلفه. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьевзина тӀехьа велира ша боху Делан Элчанга хьажа. فنظرت إلى خاتم النبوة. ТӀаккха Делан Элчан мухӀар дуй, цуьнга хьаьжира ша боху. بين كتفيه, шен лопаткан юккъехь дара и баха. عند ناغد, тӀаккха كتفه اليسرى. Аьрру агӀор лопатка йолччохь долуш дара кхунна боху. جمعا, гулдина, хьуьлла жижиг муха хир дара элира кхой, жижиг кусокаш муха хир цхьа гулдина йолуш тӀедаьлла боху ду-кх иза дац, тӀехула масийтта чо а болуш дац. عليه خيالان، خيالان كأمثال الثآلب. То есть, вай шуьга ма-аллара, خيالان боху, кхузахь خيالان. Иза جمع خال وهو شامة في الجسد, то есть гулделла жижиг ду иза, тӀаккха юха важа вай ма-аллара шуьга. وهو هذه حبة التي تظهر في الجلد كالحمصة. ТӀаккха тӀехула яьлла хӀума муха хир вай ма-аллара шуьга, жижиг муха хир дара тӀедаьлла дегӀан тӀехь, иштта и дара и баха. فما دونها. ТӀаккха тӀехула масийтта чо а хилла цу тӀехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам Ахьмада далийна ду Муснад чохь, сахьихь долуш, шарт Муслиман царна ду иза, условие Муслиман, от Аби Зайдигара, Аби Зайдигара далийна ду шуна. Делан Элчано, قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира шега баха: اقترب مني, шена герга вола аьлла. فاقتربت منه, цо баха хӀинца, Аби Зайдас баха. Ша герга вара Делан Элчанна. أدخل يدك, тӀаккха букъ кӀамбелла муха хир бара, куьг чоьхьа даккхал элира шена, букъ тӀе куьг хьакхал шена. فامسح ظهري, букъ тӀе куьг хьакхал шена аьлла. ТӀаккха ша куьг чоьхьа даьккхира боху, ша шуьнан кучаца куьг ма дахийтинехь, букъ кӀамбелла массаж е муха а дара, Мӏараш хьакха муха эр дара? فمسحت ظهره, ша цуьнан букъ тӀе куьг хьакхара ша бо. فوقع خاتم النبوة بين إصبعي. ТӀаккха шен пӀелгаш юккъехь нисбелира кхунна бо иза, и тӀедаьлла жижиг цӀера меттиг яц иза, хӀокху барамехь йолуш йолу ма-аллара вай. قال فسئل عن خاتم النبوة. ТӀаккха мухӀар хаьттира цо бо Делан Элчано шега. ТӀаккха ша элира боху, فقال شعرات بين كتفيه. ТӀаккха масийтта чо а бара боху цуьнан шина лопаткан юккъехь. وفي رواية الحاكم, риваят чохь далийна дохана боху, شعر مجتمع عند كتفيه. ТӀаккха масийтта чо бара кхин боху гулбелла болуш Делан Элчан шина лопаткан юккъехь, и лева лопатка йолчу агӀор ду. روايات ضعيفة. ХӀинца заьӀап йолуш йолу риваят юьйцур ю вай шуьга, шу Ӏеха ца дайтархьама нахе дон бехк ма биллалаш. Цхьа жима вахвелла. ЗаьӀап йолуш йолу риваят маьӀнаш далош хьавогӀур ву со. قال: كان خاتم النبوة في ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанан мухӀар дара боху бо юккъехь. مثل بندقة من لحم. Масалан, жижигах яьккхина цхьа пистолет санна хӀума хуьлу-кх жижигах яьккхина дон. Ребрышкаш санна. ТӀаккха عليه مكتوب محمد رسول الله. Цу тӀехь яздина дара боху Мухьаммад Расулуллах аьлла. Бух болуш дац шуна, заьӀап ду шуна и хьадис. ЗаьӀап хьадис ду, Ибн Хьиббанас далийна ду иза, Китабу Тарих чохь. Иштта кхин риваят Хьафиз фи Фатхьи чохь далийна шуна. أما ما ورد من أنها يريد خاتم كانت كأثر محجم, михьжам боху хӀун ду аьлча, хьижам еш йолу хӀума ю, цуьнах тера йогӀуш йолу. ТӀаккха иза أو شامة سوداء أو خضراء أو مكتوب عليها محمد رسول الله أو سر فأنت منصور, сир аьлла дӀагӀо, хьо толам боккхур болуш ву хьуна аьлла, ай новкъа вала дӀагӀо, хьо толам боккхур болуш ву хьуна аьлла, أو نحو ذلك, дерриге иза, فلم يثبت منه شيء, цуьнах бух болуш дац боху Хьафиз Ибн Хьаджар Аскъаланичо. ولا تغتر بما وقع منها في صحيح ابن حبان. Сахьихь Ибн Хьиббан чохь деана долу заьӀап риваят ду, слабый дерг, цуьнах Ӏеха ма лолахь боху. ТӀаккха فإنه غفل حيث صحح. Цо Ибн Хьиббанас сахьихь ду аьлла шен чу далийна ду иза шен книги чохь, делахь дуьйна хьо гӀопал ма хилалахь боху, АллахӀ хӀокхунах гӀолехь хууш верг. عودة النبي صلى الله عليه وسلم إلى أمه الحنون آمنة. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен нана йолчуьнга юхаверзар хьокъехь лаьцна цу тӀехь совцур ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха Делан Элчан нана дӀаялар хьокъехь лаьцна дуьйцуш, тӀедогӀуш долчу дарсангахь дуьйцур ду вай кхин дальше. بارك الله فيكم.